majlis ilmu kita dengan tafsir bahagian akhir dari surat Az-Zariyat bermula ayat 38. Hadirin dan hadirat sekalian, di antara kandungan Al-Quran ialah kisah tentang umat-umat terdahulu. Ustaz ulang. Di antara kandungan Al-Quranul Karim adalah kisah tentang umat-umat terdahulu dengan rasul mereka masing-masing. Ada di antara mereka yang selamat dan ada pula yang binasa. Yang selamat dapat dikenal pasti mereka yang beriman kepada apa yang dibawa oleh Rasul, sementara yang binasa mereka yang menolak Rasul dan ajaran yang Rasul bawa. Faedah atau hikmah cerita-cerita itu Allah masukkan dalam Quran supaya dapat diambil sebagai pengajaran bagi umat akhir zaman, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana cerita yang membawa kebaikan kita perlu ambil, mana perkara-perkara yang diceritakan oleh Quran yang boleh membawa kebinasaan, sifat itu kita perlu jauhi, tinggalkan. Itu dia matlamat kisah-kisah yang tercantum di dalam Al-Quran. Termasuk tak kisah tentang Luqman mendidik anaknya? Itu paling jelas. Nah, setelah kita bahas sebelum ini kisah tentang Nabi Ibrahim dan Nabi Lut, kita akan jumpa pula 4 rasul lagi setelah ini. Kita terus saja dengan ayat 38, iaitu tentang Nabi Musa dan Firaun. Dan juga pada Musa terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah ketika kami mengutusnya kepada Firaun dengan membawa mukjizat yang nyata. Hadirin dan hadirat, dari semua rasul, Nabi Musa lah yang paling banyak mendapat mukjizat dari Allah. Ada 11 paling kurang. Nomor 1, mukjizat terbelahnya Laut Merah sehingga mereka selamat. Berikutnya mukjizat Taurat. Berikutnya mukjizat pukul tongkat pada batu keluar 12 mata air. Karena Bani Israel ada 12 kabilah. Setiap kabilah dipimpin oleh seorang lelaki dari anak Yakub. Yakub ada 12 anak laki-laki, dan setiap laki-laki itu memimpin satu kabilah, supaya jangan berkelahi ketika mereka dilanda kemarau. Lalu Allah buat untuk mereka setiap satu ada sungai sendiri. Hebat tak? Di padang pasir, kalau mereka bepergian, mereka tidak kena terik matahari karena senantiasa dinaungi oleh awan. Selain itu, mereka juga tak payah-payah cari makanan turun dari langit, hidangan manna dan salwa. Oh, macam-macam. Tak ada rasul yang mendapat mukjizat sebanyak Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Dan Musa sendiri ada kelebihan yang tak ada pada Nabi yang lain, iaitu boleh bercakap directly dengan Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi Musa diutus oleh Allah kepada Firaun dengan membawa mukjizat yang nyata.
bagaimana sikap Firaun dan tentera-tenteranya. Maka dia Firaun berpaling dari iman bersama tenteranya dan berkata, dia adalah seorang tukang sihir atau seorang gila. Lihat, Musa dituduh oleh Firaun sebagai, kalau tidak tukang sihir, dia orang gila. Antara sihir dengan orang gila, betul tak cakapnya tak boleh dipakai? Sebab kedua-duanya ada pengaruh jin, ada pengaruh syaitan. Mengapa gila dipanggil Majnun? Ibu-ibu, jin maknanya sesuatu yang tersembunyi. Jadi bila akal seseorang itu tersembunyi, dia dipanggil Majnun. Oleh sebab itu, mengapa baby dalam perut ibu dipanggil janin? Janin, majnun, jin, akar katanya sama, iaitu sesuatu yang tak nampak. Oh, tetapi ustaz kan dalam ilmu moden dah nampak, dah melalui scan. Dah ini sekarang, tapi pada asalnya tak nampak. Itu sebabnya dipanggil janin. Jadi sihir penyebabnya kerjasama manusia dengan jin. Begitu juga majnun juga boleh disebabkan oleh karena jin. Begitu komen ulama tafsir. Baik, yang jelas sama ada tukang sihir atau orang gila, cakapnya tak boleh dipakai. Itu sebabnya mereka, mana-mana umat terdahulu, tuduhan mereka kepada Rasul selalu, kalau tak tukang sihir, gila. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala hukum mereka dengan hukuman yang berat karena telah menuduh utusan resminya Rasulullah sebagai tukang sihir dan orang gila. Lalu apa Allah turunkan ke atas Firaun dan tenteranya? Maka kami siksa dia dan tenteranya, lalu kami lemparkan mereka ke dalam laut. Sedang dia melakukan pekerjaan yang tercela. Tercela tak perbuatan Firaun yang menuduh Musa sebagai tukang sihir dan orang gila? Jadi mulim, dia itu melakukan pekerjaan yang tercela. Jadi dalam ayat ini sentuhannya sikit saja, langsung berpindah kepada kaum 'Ad. Yang pertama tadi Musa dengan Firaun, bagaimana sikap Firaun, dan juga pada kisah 'Ad, ketika kami kirimkan kepada mereka angin yang membinasakan. Kaum 'Ad dikirim pada mereka Rasul yang bernama Saleh atau Hud? Hud. Saleh atau Hud? Hud. Samud baru Saleh. Dulu Ustaz ada sebut cara mengingatnya supaya jangan lupa. Hud, Ad, Samud, Saleh, SS. Kita selalu keliru. Hadirin dan hadirat, masih ingat ibu-ibu kaum 'Ad ini
Orangnya besar tak? Tingginya 100 kaki. Yang paling ketot adalah 60 kaki. Itu manusia yang hidup di zaman Nabi Hud. Kalau 100 kaki itu lebih kurang 9 atau 10 tingkat bangunan. Gitu manusia dulu jalan seorang-seorang. Dan disebut dalam tafsir, kepala mereka seperti kubah masjid yang besar. Tapi karena mereka durhaka kepada Nabi Hud, akhirnya Allah kirim mereka angin yang sangat kencang sehingga mereka semua binasa. Bayangkan, ambil pengajaran. Kalaulah manusia sebesar 100 kaki saja boleh hancur, macam mana yang hanya 5 kaki, 6 kaki? Angin itu tidak membiarkan sesuatu pun yang dilandanya, melainkan dijadikannya seperti serbuk. Iaitu manusia setinggi 100 kaki akhirnya berderai macam serbuk. Ini semua kuasa siapa? Kuasa Allah. Berpindah pula kepada Samud. Dan pada kisah Samud, rasulnya siapa tadi? Saleh. Ketika dikatakan kepada mereka, bersenang-senanglah kamu sampai suatu waktu. Tamatta'u, bersenang-senanglah kamu hatta hin, sampai waktu yang telah ditetapkan. Ini memberi satu gambaran bahawa umat Nabi Saleh, Samud, hidup dalam mewah tak? Mewah. Tapi pada masa yang sama mereka durhaka pada Allah. Mereka tolak ajaran yang dibawa oleh Nabi Saleh. Maka mereka berlaku angkuh terhadap perintah Tuhannya. Apa makna angkuh? Sombong, takabur. Lalu mereka disambar petir sehingga mereka sedang mereka melihatnya. Nah, coba tengok, ada berbagai-bagai cara Allah mengazab kaum yang durhaka. Maka mereka berlaku angkuh terhadap perintah Tuhannya, lalu mereka disambar petir sedang mereka melihatnya. Itu sebabnya kata ulama tafsir, siapa yang taat kepada Rasul, nasib mereka baik tak? Mereka akan selamat dunia dan akhirat. Sementara yang durhaka akan dibinasakan oleh Allah. Sebelum di akhirat lagi di dunia dah nampak dah. Kemudian bagaimana Allah gambarkan kaum Samud? Maka mereka sekali-kali tidak dapat bangun dan tidak pula mendapat pertolongan. Sebab yang mampu menolong mereka siapa? Allah sahaja. Sekarang Allah mereka durhaka, Rasul mereka durhaka. Nah, satu lagi, dah 3 tadi, Musa, Hud dan Saleh. Dan kami membinasakan kaum Nuh sebelum itu. Nah, sebelum Musa, Ibrahim, Lot, Hud dan Saleh, sebelum itu Nabi Nuh. Itu sebabnya Nabi Nuh alaihi salatu wassalam dalam urutan Rasul, beliau adalah Rasul yang pertama. Dalam urutan Rasul, Nuh
atau Adam rasul pertama? Mengapa Nuh? Mengapa Nuh? Yes, karena Nuh orang pertama yang memiliki umat. Sedangkan Adam hanya memiliki isteri dan anak cucu. Orang yang apabila dapat wahyu untuk dirinya dan ahli keluarga namanya Nabi. Nabi Adam tidak punya umat. Adam hanya ada anak cucu. Nah, orang pertama yang memiliki umat adalah Nuh. Oleh sebab itu, Nabi Nuh dipanggil Rasul pertama. Ini diperkuatkan oleh hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Umat yang berdosa nanti di hari akhirat, ramai-ramai datang pada Adam. Apa kata mereka? Ya Adam, engkau adalah datuk kami, daripada engkau kami berasal. Oleh sebab itu berilah kami syafaatmu supaya terhindar dari azab Allah. Adam boleh tolong tak? Tak. Minta maaf, aku sendiri pernah buat salah pada Allah, iaitu makan buah larangan. Akhirnya mereka datang kepada Nuh. Apa kata mereka? Ya Nuh, anta awwalur rusul. Wahai Nuh, engkau adalah rasul yang pertama. Tolong beri kami syafaat. Nabi Nuh juga tak dapat bantu sebab aku sendiri ada dosa. Begitulah Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad. Akhirnya yang boleh tolong siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dipanggil dengan syafaat uzma. Bagus juga Ustaz sebut di sini. Mungkin Ustaz dah sebut di kelab Sultan Sulaiman. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut tentang keistimewaan beliau. Kepadaku telah diberi 5 perkara yang tak pernah Allah beri kepada umat sebelumku. Aku diutus untuk semua manusia, sedangkan rasul-rasul sebelumku diutus untuk kaum masing-masing. Beza tak? Itu sebabnya kita tak payah cari rasul Melayu. Sebab Nabi bukan untuk orang Arab saja. Yang kedua, Allah benarkan aku dan umatku sujud di permukaan bumi, dan bumi boleh untuk tempat sujud, dan bumi adalah suci. Maknanya boleh untuk tayamum. Sedangkan umat sebelumku tidak. Mereka kalau beribadat, kalau salat mesti dalam rumah ibadat, tak boleh di luar. Dah 2. Yang ketiga, aku dan umatku dihalalkan makan harta rampasan perang, dan tidak dihalalkan memakan harta rampasan perang nabi-nabi terdahulu. Semua rampasan perang hendaklah dibakar. Begitu dulu. Yang keempat, Allah bantu aku dan umatku dengan memasukkan rasa takut di hati musuh dalam jarak 1 bulan perjalanan. Maknanya Muhammad dan umat Muhammad bila berjuang untuk menegakkan agama Allah dengan ikhlas, Allah akan masukkan di hati musuh rasa takut, gerun. Mungkin ada yang tanya, mengapa sekarang orang kafir tak gerun? Jawabnya senang saja. Karena banyak yang berjuang tidak ikhlas. Betul tak? Allah bantu tak Nabi Muhammad dalam perang Badar walaupun sedikit? Tapi Allah tak bantu dalam perang Uhud. Karena motif yang berperang sudah harta, bukan lagi ikhlas. Dah yang kelima, Allah
beri aku syafaat yang Allah tak beri kepada nabi-nabi yang lain. Itu tadi syafaat. Pengajaran yang dapat diambil dari riwayat tadi itu, ungkapan umat yang berdosa kepada Nuh. Apa kata mereka? Ya Nuh, anta awwalur rusul. Maknanya engkau adalah rasul pertama. Betul tak? Itu menguatkan lagi, selain sebabnya memang Adam yang hidup walaupun sebelum Nuh, tapi beliau tidak ada umat. Sedangkan definisi rasul pula, orang yang dapat wahyu selain untuk dirinya dan keluarga, juga untuk umatnya. Dan orang yang mula-mula punya umat adalah Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Kita teruskan. Itu sebabnya kata Profesor Wahbah Az-Zuhaili, Allah mampu mengekalkan apa yang Dia cipta, Allah juga mampu membinasakannya. Kalau asal kejadian ini berkisar pada 4 perkara, Allah juga boleh binasakan melalui 4 perkara ini. Apa dia 4 perkara? Air, tanah, angin dan api. Betul tak, Mak? Air, angin, tanah dan api. Firaun dan tentera-tenteranya serta umat Nabi Nuh Allah binasakan dengan air. Betul tak? Umat Nabi Lut Allah binasakan dengan tanah. Batu turun dari langit, hujan batu. Kaum Samud dibinasakan oleh Allah dengan angin. Dan kaum Ad, angin. Samud pula dengan petir, iaitu api dari langit. Boleh faham ya? Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala, boleh tak Ustaz katakan, segala yang wujud ini semua boleh menjadi tentera-tentera Allah. Termasuk tak api, air, angin, semuanya itu tentera-tentera Allah. Tinggal Allah arahkan saja. Innama amruhu iza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Oleh sebab itu, wahai para penguasa dunia, jangan terlalu sombong. Allah boleh binasakan kamu sekelip mata. Betul tak? Sekelip mata. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.